Chi erioed i gwylio ffilm, rhaglen neu cartŵn a gweld cymeriad yn bwyta pryd o fwyd, a chi'n dychmygu, sut fydd hwnna'n blasu? Neu, sut allai i coginio hwnna i fy hunan? Wel, sticiwch rownd achos mae hwn yn fideo i chi. Right there. Right, hello pawb, what is happening? Shwt mae pethau heddi? Dwi'n rili cyffroes achos dwi wedi bod yn eisiau gwneud fideo fel hyn ers i PopT dechrau. Nawr, sa'n gwybod na beth i chi guys, ond dwi wrth fy modd yn gwylio fideos am coginio ar YouTube. A rai fi'n joio mwyaf yw pan fy nhw'n ail-greu bwydydd o rhaglenni neu ffilmiau enwog. Felly, you guessed it! Dwi am ail-creu 3 bwydydd enwog o teledu a ffilm i chi gael bwyta yn y tŷ. Cofiwch chi dan ysgrifio i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r glwch notification. Right, yn gyntaf, brecwas. Brecwas sydd yn syml iawn, ond yn enwog oherwydd mae'r golygfa yma o'r ffilm yma yn iconic. Pancakes o Matilda. So, yn y ffilm Matilda, mae'r pancakes yn edrych really fluffy ac yn really blasus, ond dwi wedi sylweddoli bod nhw just yn crempog ar ben eu hunan, sydd bach yn weird. So, dyma'r cynhwysion ar gyfer y crempogau, ond dwi yn mynd i wneud nhw gyda twist bach gwahanol 2 ffordd. Un gyda ffrwythau, un gyda smoked bacon, a'r 2 gyda maple syrup wrth gwrs. Ond y gyntaf, y batter ar gyfer y crempogau. Yn bowlen pink fel sydd gyda fi fan hyn, neu unrhyw lliw chi eisiau, really. Weles di hwnna? I gyd trwy sif, adiwch 158 gram o blawd self-raising, 2 llwy a hanner o baking soda, 2 llwy a hanner o siwgr, pinch bach o halen y môr a cymysgwch. Yna, adiwch 1 wy, 180 ml o llaeth ac hefyd 2 llwy o menyn wedi ei toddi yn salted. Cymysgwch gyda whisk neu fforc fel sydd gyda fi fan hyn, nes fod y batter yn llyfn ac yn neud ribanau pan ti'n neud hyn. Gad hynny eistedd ar yr ochr ac yna ewch draw i'r stof. Nawr, cyn i ni fynd ymlaen, fyddwch yn gweld fi'n mynd at y ffwrn a'r stof tipyn yn y fideo yma. Felly, wrth gwrs, byddwch yn ofalus gyda'r stof neu'r ffwrn ac wastad cael oedolyn yna gyda chi. Nawr, rowch eich pan ar gwres canolig a gadewch i ddod lan i tymheredd. Adio teaspoon bach o olew ac yna adio 3 rasher o'ch streaky smoky bacon. Coginiwch am un ochr am 3 i 5 munud neu tan bod nhw'n brown olau ac yn crispy. Yna ar pan non-stick arall, rowch ar gwres canolig hefyd. Adio bach o menyn a gwasgaru fe allan yn y pan. Rowch 3 llwy o'ch batter yn y pan fel hyn. Fyddwch yn gwybod pryd maen nhw'n barod i fflipio wrth i'r swigod ma ddod ar ben y crempog, tua 2 munud fa. Yna rowch flip a coginio am 2 munud arall a dyna ni. Ailadrodd hyn gyda gweddill y batter. Just cyn flipo, rowch ambell i blueberry ar ben a gwthio nhw mewn. Byddwch yn ofalus. Ac yna flipo a aros tan bod chi'n gweld rhain yn wsio allan fel blueberry explosions bach. Rowch eich crempogau ar y plat, achwanegu fwy o ffrwythau, eich bacon i rai arall ac wrth gwrs maple syrup. Amser blasu. Reit! Yn gyntaf, nhw'n i ddechrau da'r pancakes fwy ysgafn, rhaid y ffrwythau. Na i just cael fy geg nawr, hyrwydd mae ffrwythau yn cwmpo pob man. Digon o syrup, gawn ni weld sut mae'n blasu. Oh! Bendant, mae hwn yn werthau. Ti'n rhoi'r blueberries mewn y crempog a allwch weld bod nhw'n raspberry yn trio dwyn y sioe fyna. Mae fe wir yn gwych, rhaid i ddweud. Ond sa'i isio llenwi ar hwn oherwydd mae yna pancakes draw fyna yn galw enw fi. Dweud e. Dyma nhw streaky smoked bacon ar y pancakes o Matilda.
Maen nhw'n gret fel maen nhw, sa'n gweud bod nhw ddim, ond mae hwn mor dda. Mae'r ddau o sweet a salty yn mynd gyda'i gilydd mor perffaith. Am ffordd dda I ddechrau dydd. Yn ail cino. Nawr fi'n meddwl fydd y pryd o fwyd yma yn rili hwyl I wneud. Mae yna lot o elfennau gwahanol yn mynd mewn iddo fe, ond hefyd ni byth yn gweld y pryd o fwyd yn y gyfres yma. Ni mond yn clywed pobl yn siarad amdano fe, a mae gyda fi description eitha dda. The Moist Maker o Friends. Os chi'n cofio yn Friends, fydd Monica yn neud Thanksgiving dinner, ac gyda'r sbarion sydd ar ôl o'r twrci a'r grefi a'r bara fydd hi'n neud sandwich I brawd hi Ross. Brechdan cig twrci yw e, ond y reswm maen nhw'n galw fe Moist Maker, mae Monica yn rhoi ddarn o bara yn y grefi ac rhoi y tu fewn y brechdan. Ac wrth gwrs ni'n gwybod mae'n dda, oherwydd mae Ross yn colli'r plot ar ôl I rhywun bwyta fe, os ti'n cofio. My sandwich! Moist Maker. Yr un fwyaf cymleth fi'n meddwl. Nawr, es i'r siop ac doedd unman yn gwerthu turkeys adeg am yr flwyddyn, felly, sorry Ross, cyw iar free range sydd gyda ni yn lle. Dyma'r cynhwysion. Nawr wrth gwrs, allwch chi coginio just chicken breast neu chicken thighs sydd yn ffain, ond mae addo bydd e ddim mor blasus ar cyw iar llawn yma. So, yn gyntaf, chopiwch lan eich veg, winons, moron, celery, mewn I chunks fel hyn. Rowch nhw yn roasting tray gyda cwpl o sprigs o rosemary a bulb llawn o garlic. Easy peasy, nawr y ddarn hwyl, ond bach yn tricky. Os ydych chi ddim yn hyderus gyda hyn, gofyn oedolyn i'ch helpu. Yn gyntaf, rwch ambell slice i'r ddau thai a drym I sicrhau bod nhw'n coginio yr un mor gynt ar brest. Season y iar gyda olive oil, halen, pupur a unrhyw fresh neu dried herbs chi eisiau. Rowch ryb dda iddo fe I wneud yn siŵr bod pob ddarn gyda seasoning. Nawr y darn tricky. Ddim yn hanfodol ond mae'n gwneud gwahaniaeth. Grabiwch a tynnwch bach o'r croen nôl. Rowch eich bys ynddo I creu poced fach. Yna defnyddiwch spatula I wneud yn fwy ac yna adio 2 stick fach o menyn. Byddwch yn ofalus I peidio torri'r croen. Yna rowch ar ben y veg a rhoi mewn I pre-heated ffwrn am 1 awr ar 220 gradd. Ar ôl yr awr, tynnu fe allan a just edrych arno hyn. Waw. Gadewch i'r iar ymlacio am 30 munud, digon o amser I wneud grefi homemade. Gyda'r veg sydd ar ôl yn y tray, rowch e nôl ar y gres a masio fe gyd lan. Ar ôl munud, adio llwy fawr o blawd a cymysgwch. Coginio am munud neu 2 arall ac yna adiwch eich stoc cyw iar. Bydd stoc llysieuol yn gweithio fyd. Cymysgwch, dod i'r boil ac yna sima am 20 munud. Ar ôl iddo dewhau, rowch e trwy sif mewn I sosben. Dod â fe nôl lan i'r boil a sima yn ysgafn I cadw'n gynnes. Cymryd y cig off yr asgwrn a torri fe lan, adio bach o menyn I 2 ddarn o bara ac yna tostio off yn y pan, neu just roi e yn y toaster heb y menyn. Rowch y cig ar y ddarn cyntaf o bara, adio slice o bara i'r sosben sydd gyda'r grefi na a roi hynny ar ben y cig. Topi fe gyda'r slice arall a dyna hi. Rowch slice iddo. Drizzlo bach o grefi ar top ac amser bwyta. Right, so dyma'r Moist Maker o Friends. Mae'n edrych yn absolutely huge. Gawn ni weld sut mae'n blasu'n pigo fe lan. Mae'n arogli yn amazing. Right, diolch. Wow. O'n i'n meddwl falle os oedd rhaid adio bach o cranberry sauce neu stuffing neu rhywbeth fel 'na, ond I fi mae hwnna yn berffaith fel ma fe, I fod yn onest. Really nice, mae'r grefi yn really dda. Mae'r cyw iar wedi cael ei coginio berffaith.
if I say so myself. A ie, mae'r grefi soak darn o bara yn y canol bach yn weird I ddechrau, ond mae'n just yn, ie, mae'n gwych. Bendant gwerth wneud e, hyd yn oed os mae'n cymryd eithaf hir I cwblhau. Fa fi? Nawr, siŵr fod y bwyd fwyaf iconic yn y restr yma. Dyma'r cynwysion y KRABBY PATTY. Mae rhai pobl yn gweud bod KRABBY PATTY yn cig cranc, crab meat, sydd bach yn weird, gan bod Mr Krabs yn cranc ei hunan. So, es I gyda beef. Mae'n edrych fel beef yn y cartoon, so beef yw e. Okay. So, yn gyntaf, chopiwch lan eich veg mewn I slices tenau. Tomato, winons ac yna shrediwch eich letys fel hyn a rwch i'r ochr. Nesaf y secret sauce. Ddarnau hafal o mayo a ketchup, llwy bach o mustard, bach o halen a pupur, cymysgwch a dyna ni. Syml. Yna cael bach o'r mins yn ei llaw a rowliwch mewn I pêl fel hyn, bach yn llai na pêl tennis. Sdim angen adio ddim byd arall, just y cig. Yna siapiwch I mewn I patty fel hyn. Adiwch digon o halen a pupur ac ewch draw i'r stof eto. Torrwch eich buns a adio bach o menyn i'r pan a'r gwres canolig a tostio'r buns. Yna rwch y gres lan yn uwch, adio bach o olew ac wrth i'r pan ddechrau smocio, adio'r cig. Clygunio ar un ochr am 3 I 4 munud neu tan bod e'n brown lyflu ac mae gyda fe crust neis. Wedyn flipo ac ar ôl munud fach, adio 1, 2, hyd yn oed 3 slice o'r caws os chi'n ffansi a gadael iddo toddi. Tynnwch e allan a ddechrau adeiladu'r KRABBY PATTY. Mae Spongebob yn gweud bun, patty, lettuce, cheese, onions, tomato, ketchup, mustard, pickles and top bun together in that order. Ond sgrapiwch hynny, mae'n silly. Felly, dyma'r ffordd cywir. Bun gyda bach o sos, lettuce, tomato, bach o halen ar y tomato, patty gyda'r chaws wedi toddi, winons ar top a bun gyda mwy o sos. Fi'n cyfadde nawr, nes I anghofio'r pickles. Bubble bass incoming, ond dim ots. Edrychwch ar hwn. Wft, amser blasu. Dyma'r KRABBY PATTY fi di ail-greu. Dyma hi, mi'n trio fe. Pretty good. Os mae pawb yn gwybod beth yw'r secret ingredient, there is no secret ingredient. Does na ddim. Bendant werthau, really hwyl wneud burger fyd yn torri'r holl pethau lan a really hawdd I wneud. Lot fwy gyflym na'r moist maker yn gynharach. Good day fi'n meddwl boys, fi wedi bwyta fel brenin heddi fi'n meddwl. KRABBY PATTY trwy fe mas. Steve, ti'n be? You sure? Oedd hwnna'n amazing! Woohoo! Just gorfod glynhau nawr. Right, felly dyna ni guys wedi dod I ddiwedd y fideo heddi. Ni wedi cael ddiwrnod really prysur ond yn really hwyl hefyd. Pancakes o'r ffilm Matilda am brecwast bore yma. Un o'r brechdannau fwyaf nice dwi erioed wedi bwyta. The Moist Maker. Hwn oedd yr un oedd yn cymryd y hirach I wneud ac yn cymryd y fwyaf ymdrech, ond oedd e bendant werth e. Ac yn olaf wrth gwrs y KRABBY PATTY. Felly na gyd sydd ar ôl I gweud yw tara, ond cyn hynny, cofiwch I dan ysgrifio I PopT, thumbs up ar y fideo a gwasgu'r gloch notification. Ac hefyd fel arfer, gadw wedi fi beth chi'n feddwl am y fideo a hefyd a fyddwch chi eisiau gweld fideo tebyg eto. Pa bwydydd enwog eraill fyddwch chi'n licio fi wneud. Gadw wedi fi yn y sylwadau isod. A dyna ni, fi am cael ei dawn fach na I weld chi guys yn y fideo nesaf, ond tan hynny, tara!